Ütle, kelle pead ei koormaks oma patud vead. Ütle, millal elas mees, kes tegi ainult head. Kurja mina teen ja sina mulle kurjalt tasud. Ütle, mille poolest minust paremaks end pead. Mehi palju oli, tead, mis merd nad endas peitsid. Teadusega endale nad au ja kuulsust leidsid. Ei nad leidnud pimedusest välja viivat rada. Muinas juttu vestsid vaid ja puhkama siis heitsid. Ei mõista igaviku saladusi sina ega mina, ei iial mõõda tema sügavusi sina ega mina. Me õpetatud juttu vestame vaid sealpool loori, kaob loori enam pea siis arutlusi sina ega mina. Me kolba kannu voolimine meistri kätes käis, kes potisepa kunstis hoolikas ja osav näis. Ta olemise vaibal kannu kumuli siis pani ja selle kannu pilgeni ta kirgi valas täis. Ma tõstsin kannu himustades huulte manu, et pika elu jookord kustutaks mu janu. Kann oma suu mu suule pani, ütles sala, ma olin nagu sina ainult tähelpanu. O kohtunik, mu tee on ausam kõigist teist, ka joobnultki ma olen kainem kõigist teist. Joon kobarate verd ma, sina inimeste verd. Nüüd õiglust, kumb on vere janulisem meist.